Vea, en este sabadito está súper frío, muy helado, pero vea qué agradable es tener esta fogata para poderse calentar. Estoy en un lugar bien lindo, miren, donde tienen estas fogatas así, para que las personas puedan venir, disfrutar, pasarla bien y por supuesto calentarse. Vean, estoy en patinaje sobre hielo. Vean, está muy lindo el lugar. Ay, está bien bonito. Y vean, es un lugar muy agradable para venir a pasar súper bien y calentarse, porque está bien helado, pero está bien lindo acá. Hay mucho que ver y está bien chévere para pasarla bien en familia, pero sobre todo esto sí me ha encantado bastante. Mire, y se siente el calorcito rico y está bien protegido, porque si usted toca acá a los lados, esto no se siente así caliente, no quema, o sea, está súper bien. Vea, mire, acá tengo lo que es. Vea, le voy a mostrar un poquito para que vea, mire. Vea qué belleza de pino. El pino que tenemos ahí. Vea qué belleza de pino. Cuando estamos en esa época así festiva, ¿verdad? De Navidad y todo, pues arreglan y decoran mucho así como tiempo festivo navideño, pues. Mire, mire qué belleza. Sinceramente aquí está bien lindo para venirla a pasar bien en familia. Quiero mostrarles un poco, compartir con ustedes un poco de lo lindo que está acá. Vean ese pino. Y en la noche aún es mucho más bonito, porque todas las luces se prenden y se mira mucho mejor, ¿verdad? Mucho más lindo. Ahorita es así, es temprano aún, pero sí está lindo. Y estas fogatas son lo máximo, sinceramente. Bueno, espero que tengan un sabadito en familia súper bien, bendecido siempre por la gracia del Señor. Y hay que disfrutar de estas comodidades que nos ofrecen ciertos lugares, ¿verdad? Entonces, siempre, ¿verdad? Acá, porque yo ando retirado, no ando tan cerca de las personas, pero igual, recuerden que siempre tenemos que andar con nuestra mascarilla para protección. Vea, los saludos, saluditos para cada uno de ustedes. Bendiciones.